Hola a todos. Primero quiero agradecer a los organizadores de esta saga por darme la oportunidad de participar en este que es mi primer juego. Fue una experiencia muy bonita y difícil a la vez. Es literalmente una montaña rusa de emociones y eso lo hace muy divertido. Les contaré un poco de mi juego. Todo inició con la elección de personaje. Creo que había todavía muchas opciones, pero me incliné por la rata por lo tierno que se veía. Al inicio hablé con varios personajes para tratar de hacer amistad y si en dado caso quedábamos en la misma tribu, pues trabajar juntos. Mi sorpresa fue que quedé con varios personajes con los que había conversado y pues armamos una bonita y buena alianza, aunque nuestra tribu siempre perdía. Ya en los swap empezaron los conflictos con la alianza y pues tuve que buscar mi camino para eliminarlos antes de que ellos me eliminaran a mí. Creo se llevaron una gran sorpresa por mi elección, pero fue lo correcto para mí y para mi juego, porque como ven estoy en la final. En la etapa de tribu siempre di mi 100% para que ganáramos, pero por una u otra razón perdíamos. Quiero aclarar que siempre estuve activo en los retos y fui muchas veces al juego de James, porque de mi tribu era uno de los más fuertes con Porky. En el transcurso del juego conseguí trabajo y pues mi estrategia fue hacerme el que tenía un internet pésimo para que no me vieran como amenaza. Pero al principio de Merge querían sacarme. Gracias a las alianzas tan fuertes que tenía, logré salvarme y que alguien usara un ídolo en mí. Creo que fui lo suficientemente social para haber sobrevivido siendo el único de mi tribu en Merge y en la final. La tribu Monster fue desapareciendo antes de Merge, así que me moví muy bien y sigilosamente para colarme en la final. En las entrevistas muchos decían que soy nulo, pero quiero aclararles algo. Este nulo siempre supo quién saldría en cada consejo tribal. Este nulo logró tener información de las dos alianzas y decidir a qué lado dirigirse. No siempre lo importante es ser bueno en retos. Por ejemplo, mi juego Merge fue jugar entre las sombras y hacer imposible que los votos vinieran a mí. Siendo nuevo sabía que para no ser expulsado tenía que tener escudos. Mis escudos fueron la bruja y Egg. Hubieron muchos consejos tribales donde recibí votos, pero como vieron imposible sacarme, pues desistieron y ya no me votaron hasta el F6. Mi juego fue estratégico y social. Entré a este juego primero para experimentar la adrenalina que me contaron que se vivía y segundo para ganar. Pensé que sería el primer expulsado y si no pasaba pues sabía que llegaría lejos gracias a las conexiones creadas durante el proceso. Mi trabajo fue más tranquilo, pero no por eso van a decir que me trajeron arrastrado a la final. Di todo de mí en etapa de equipos y en Merge pues saqué las garras cuando las tenía que sacar. Y fue cuando dirigimos los votos a la bruja, cuando sacamos a Becky y en el último reto para llegar a la final. El jurado sabe que en algún momento del juego tuve comunicación con ellos y a los que no les hablé mucho pues fue para no engañarlos y quedar mal a mi palabra. La mayoría de los que están en el jurado recibieron mi voto en su expulsión y eso habla muy bien de mi posición dentro del juego. Alguien podría decirme qué tan difícil es lograr que alguien use un ídolo en alguien más. Pues yo lo logré, ya sea gracias a mis aliados o gracias al destino, pero el ídolo que a mí no me costó encontrar me sirvió para avanzar más e incluso para dejar desprotegido a uno de mis escudos que era la bruja. Los que dicen que mi juego tiene menos valor porque no trabajé en el reto de dibujo y de la marioneta, pues les digo que estos retos requieren más tiempo de lo definido, que es una hora, y no fui el único que no cumplió, así que si van a castigar, castiguen parejo, porque Sam tampoco los hizo. Sé que como jurado buscan el mínimo detalle para dar o quitar el gane a alguien, pero sinceramente les digo que haciendo o no los retos que mencioné anteriormente, estoy en la final y gracias a las relaciones y a saber cuándo sacar mi lado retero. Los que se asustan porque pasé a la final, les digo que siempre fui rápida. Lo que pasa es que empecé a trabajar en horarios muy extensos y eso me perjudicó. Pero fui muchas veces al juego de James y siempre quedaba segundo. Soy nuevo y aún así creo soy más rápido que muchos de los que estuvieron en esta temporada.
También me imagino que van a decir que estoy a la defensiva en mi discurso. Pues sí, lo estoy, porque vengo a ganar y no a quedar como payaso. Mi juego fue bueno y por eso estoy sentado en los últimos 3. Dado el poco el tiempo con el que contaba para el juego, pues confié ciegamente en mis aliados y cuando me veía perdido, pues logramos cambiar el rumbo y sacamos a Becky. Creo que ese fue mi mejor movimiento, ya que hablé con Sam y Piolín diciéndoles que los que menos salíamos en el juego podíamos hacer que uno de nosotros ganara si tomábamos la mejor decisión. Así fue como convencí a Piolín y a Sam de sacar a Becky. Este juego me enseñó que saber elegir a las personas con las que quieres llegar lejos te sirve para cumplir la meta. No me canso ni me cansaré de decir que estoy en la final con dos grandes jugadores. Si van a votar por quien creen que hizo mejores movimientos, espero voten por mí, porque en los swap decidí traicionar a mi tribu completa, porque sabía que hacerlo me beneficiaría a largo plazo. Ese fue mi gran paso y salto de fe. Merezco ganar, eso es seguro. Quiero agradecer a cada uno de los que fueron aliados cercanos y a los que fueron también rivales. Siempre traté de trabajar con todos, pero sabía que las alianzas estaban marcadas. Bruja, gracias por tanto. Como te dije, tomamos caminos distintos, pero te aprecio mucho. Doug, Grossomer y Piolín eran también cercanos a mí, pero con tanto movimiento pues tomamos cada quien su camino y les agradezco mucho por el apoyo en los swap y durante el proceso. Elmer, Pepe y Egg, mis aliados más cercanos, fueron los que me extendieron la mano cuando Lucas se volvió loco y pues tuve que expulsar a mi propia tribu. Fue el riesgo que decidí tomar y trajo su recompensa. Coyote, Sam, Robert y Becky, creo que con ustedes no hablé mucho, pero hubo un momento en que les ofrecí mi apoyo, pero pues como saben hay que comer antes de que te coman. Gracias por estar siempre que les mandaba un mensajito. Creo que mi juego fue retero en etapa de equipos y social en Merch. Creo que soy el personaje que a más consejos tribales fue antes de Merch y sobreviví a todos. Y ahora si incluimos los de Merch, se imaginan por el estrés que pasé. Sé que ser retero te pone en la mira de todos, así que, jurado, me imagino que ustedes ya tienen experiencia en esto y sabrán lo difícil que es trabajar bajo las sombras también. Trabajar y hablar con todos con el miedo de que los votos en cualquier momento se volteen contra ti. Espero que les ayude a tomar la mejor decisión. No me queda más que agradecer y desearle la mejor a mis dos compañeros finalistas, Egg y Sam. Algo que quiero aclarar antes de terminar es sobre lo que dijo Sam en el ritual de antorchas. ¿Desde cuándo o por qué él y Piolín me tenían que convencer de votar a Becky? Mi salvación era convencerlos a los dos de votar por Becky, porque yo estaba en minoría. Es tonto pensar que ellos me convencieron a mí. Egg se salió del consejo tribal y pues tuve que moverme y el resultado fue la expulsión de Becky. Jurado, juzguen ustedes mismos, yo hablo con verdades para defender mi juego y no tengo que inventar cosas absurdas para subir el nivel de competencia. Si hice, lo digo, y si no hice, pues para qué inventar. Y la última cosa que quiero aclarar es sobre el rumor de que alguien me ayudó para pasar a la final, pues siento mucho decepcionarlos, porque siempre he sido rápido. Y con orgullo digo que me esforcé mucho y por eso estoy en la final. Un Monster llegó a la final y estoy orgulloso de eso. Estoy feliz, feliz, feliz. Quedo atento a sus preguntas.